Der Till findt den Josef verletzt neber der Straß und ruft en Sanka und kümmert sich um eam. Des taugt eam aso, dass er sich glei für 12 Johr beim Paras verpflichten und e Sanitäter wern möcht. Sei Schwester is da schwar dagegen, aber sie kann's eam net ausreden. S Berli is z'blöd, dass er e Konservenbixen aufmacht, aber sei Tochter hilft eam drauf. Tina halt nix von der Sarah seiner esoterischen Kunst. So lang, bis nachher einmal selm von ihrer kuriert werd und besser schlafen kann. Beim Brei daheim hängt e kreisliger Gestank in der Stube, bis nachher dahinter kommen, dass d' Uschi da en uralten Kas vergessen hat. S Berli und sei Tochter möchten en Hummerl einreden, dass es selber gemachte Mineralwasser grad so gut schmeckt als wie en Brei des sei. Sie lässt sich aber net überreden. Die preißische Apothekerin möcht am gleichen Abend mit der Leni oder mit dem Gregor fortgehen. Am Schluss werd aber des eine wie des andere nix. Und er ruckt mit ihrer zusammen, weil's gar so e Gscheithaferl is. Er werd aber wieder gut mit ihrer. Der Till muss en Fuderautomaten ausprobieren. Da bringt er aber en Fehler eini und en Lorenz sei Hund kriegt er so viel zu fressen, dass eam glei blaht. Der preißische Haschbruder is beim Hubert auf Besuch und danach gingen in dem sein Haus 100 Euro an. Drum knepft er sich des Bürscherl vor.